been slain. Attack the turtle. Thank you. The enemy has slain the turtle. Stable network. Hati-hati, lawan menghilang dari leher. An ally has been slain. Launch attack! Hati-hati, lawan menghilang dari leher. Initiate retreat! Hati-hati, lawan menghilang dari lane. Maaf, Attack the turtle! An enemy has been slain! Ult is ready. Ult is ready. Double kill. You destroy the turret. Have been slain. Ult is not ready. Our turret has been destroyed. Attack the turtle! An enemy has been slain! turret. Launch attack! An ally has been slain. You have slain an enemy. Enemy double kill. Attack the Lord. Ally has you have slain an enemy. Launch attack. An enemy has been slain. Initiate retreat. Battle spell in cooldown. Launch attack! Initiate retreat! Ult is ready. An enemy has been slain. Double kill. Your team attack the turret. Your team attack turret. Enemy has been slain. Killing spree. You destroy the turret. Request backup. Mega kill. Your team destroyed a turret. Ult is not ready.